С Airbook чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү көрөөччүлэрбин эһигини кэлэр иһэр саргылаах саҥа дьылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонуттан бүгүн бээтинсэ аны баары-суоҕа биир күнүнэн уонна аҕыйах чааһынан биһиги саргылаах саҥа дьылбытын 2023 сылбытын үөрэ-көтө көрсүөхпүт турдаҕа. Онон дьэ, билэн турар бу бириэмэҕэ эһиги сүпсүлгэн бөҕө буола сылдьаргыт буолуо, ким эрэ бэлэх атыылаа дьара буолуо, ким эрэ ас астыы сылдьара буолуо. Ол да буоллар, мин санаабар бу бириэмэҕэ хайаан даҕаны быыс булаҥҥыт өркөн өй биэриини көрө олорорго буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Инньэ диэн турабыт биһиги дьэ бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Ааспыт сырыыга биһиэхэ оонньуубут бүтэһигэр ровно киирэн бэйэлэрин билиһиннэрбиттэрэ. Ол курдук бастаан туран кинилэр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ыытааччылара, үлэһиттэрэ. Маны сэргэ кинилэр үҥкүүлээ бырайыак кыттыылаахтара уонна кыайыылаахтара финалистара диэххэ. Онон дьэрэ эһинигитигэр Любовь Васильева ытыс дохсун тыаһы булуохтун уонна кини аттыгар Виктория Маркова биһиги эмиэ олус чугас доҕорбут. Онон кыргыттарча бастан туран итиистиҥ эҕэрдэ Наһаа үчүгэй үҥкүүлээх бырайыагы көрдүбүт. Викаҕа олох эҕэрдэ. Вика бэйэн олох соһуйан олороҕун. Үөрэн олороҕун. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сөп. Отон ол эбэтэр Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящийдар Гаврил Непомнящий барастыгын хэп уонна Виктория Маркова вот паралары кыйдаҕа дии. Хэп да. Онон Гаврилга эмиэ эҕэрдэ. Оттон Любовь Васильевна Альберт Никитин олох Кыранан. Хайдаҕай иннэ дьэ Люба, эн бэйэн били хаһан баҕарар азарт диэн баар буолар буоллаҕа киһи хайаан да туохха эмит кыттар буоллаҕына иһин биир били бастыҥ буоларга дьулуһар. Отон биһи Альбертыын финалга киирбиппит бу билиэхэ, онно миэхэ даҕаны улахан кыайыы дии саныыбын. Оннотон наһаа үчүгэй ис сүрэхпититтэн үҥкүүлэрбитин туруоран, Ону үҥкүүлээн хайдах кыахтаахпытынан үҥкүүлээн оннук көрдөрөн кэллэхпит. Онон наһаа үчүгэй. Вика туох хайдах туох аналаахыный бу проект кэннэ уопсайына? Мен били этерим курдук үҥкүүлүүрбүн суохтуом, репетицияларга күүрэрбин суохтуом. Ол барыта бүтэн хаалла дии. Биир түгэн иһигэр бүтэн хаалла. Икки ый дигинэн өр баҕайы дии. Гынан баран хатара Бу билигин санаатахха, хайдах түргэн баайдык бардааһын хаалбыт курдук эбит. Так. Ону хайдах үлэҕититтэн быыс булаҥҥыт дьарыктанаҕа тахан да Люба? Олох. Бэйэ булан сонуннар бүтэһик сонуммут тон аҕа саҥаар чаастан саҕаланан 9 саҕана бүтэр, ол кэнниттэн иин дьарыктана барааччыбыт. Сороҕор 12 ааһыта бүтээччибит. Иннигин онтон бу самый-самый хас биирдии кыттааччыга чэ биһиэхэ эрэ Викаҕа да буолбатах, миэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо чугас дьоммут наһаа көмөлөстүлэр, наһаа өйөөтүлэр, дьиэ кэргэттэрбит оҕолорбутун көрөн, аһатан-сиэтэн, инди саакка таһан, аҕалаан, илдьэн аҕалаан оҕолорбутун диэбит курдук, оннук курдук бу проекпытын чөбөтүк түмүктээтибит. Дьэ чахчы күндү доҕоттор бу саха телевидениетин үҥкүүлэ диэн проега дьон-сэргэ дьэ биһирэбилин ылыан ылла, былырыын эмиэ сүрдээх этэ, быйыл эмиэ. Онон дьэ арааһата кэлэр да сылга эмиэ дьэ оннук элбэх көрөөччүлээх буолара буолуо биир бастыҥ проекпыт буолар. Онтон дьэ өссө төгүл кэлэн иһэр саргылаах хаҥа тылынан эҕэрдэлээн тураммын оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Билэммит? Үҥкүлэҕэ киирээри туран наар маннык гынааччыбыт. Ол үгэскитинэн дьэ бүгүн манна эмиэ тутуһан көрүҥ. Онуоха оонньуубут быраабылата диэн уопсайа 15 ыйытык баар, биэһэ чэпчэки, биэһэ орто уонна биэһэ уустук ыйытыктар дии. Эһиэхэ икки көмө баар, умнумаҥ, биэһин биэһин диэн, ол эбэтэр Түөрт хоруйтан икки сыыһа хоруйун туораталлар, икки хаалар, онтон биирин талаҕат. Уонна бииргит тирэх көмө диэн. Право на ошибку диэн. Саамай сөбүлүүр көмөлөрө хэпта. Эн сыыһа диэтэр түгэҥҥэр ону туһаннаххына халгы оонньуубун. Чэ, онон эһигини үҥкүүлүүргүтүн көрдүлэр, сөхтүлэр. Аны билигин өйгүтүн тургутан көрүөхтэрэ диэххэ. Чэ, оонньуу ата оонньуу. Эһи бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит маннык биэриибин да киэргэтэ олороргут үчүгэй. Онон кыратык оскуолатаа программабытын ханаан быаххайын дии. Чэп оонньуу аҕаланна доҕоттор. Бронза металл бастакы ыйытыга. Царь Салтан уолун аата кимий? Дадон, Гвидон, Буян, Евгений. Аппетита. Так князь Гвидон болар буллаады. Гвидон. Царь Салтан уолун аата Гвидон диигит. Гвидон. Князь Гвидон. Бу Пушкин айымньытын оттон биһи бара аахпатах эрэ буолбатах буоллахпыт мультигынан да көрөн остуоруйатын да көрөн буоллаа дии. Балика быйаа была царица дегенде. Сөп, оттон Дадон кимий? Дадон. Дадона мин билбэппин. Буян биле. Буян. Буян ким этэй? Так Гвидон это точно. Сказка, сказка о царе Салтане, о его сыне князе князе Гвидоне. Славном динахтас. Онон эһиги хоруйгут точен буолар эбиттэр. Гвидон. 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 Люба хөбүлэһэҕин? Мен хөбүлэһэбин. Хөбүлэһэҕин. Сөпсө Гвидон диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ сөпчэрэ. Саар Салтааммыт уолун аата ким эбитий? О, самый шеф. Цар Салтан буола Гвидон. Дадон диэн буоллаҕына, били сказка о золотом петушке диэҥҥэ били оҕонньор аата. Саар аата. Эп вот. Эми Пушкина историята. Отон Евгений диэн хоруйан ити Евгений Онегин киирбит быһалаах. Вот, сөп Чэ, уоннаттан икки ыйытыкка киириэххэ иэҥ. Масленица бырааһынньыгар тугу астыылларый? Масленица бырааһынньыгар тугу астыылларый? Варианнаргыт блины, бэрэски, бисквит, беляш. Блины. Блины. Эһи тугу астааччыгыты? Блины буллаҕа. Блины? Хайан да астыыбыт. Беляш им бата. Сүрэх белес бата киирэ буолла. Эт эрийэн иин. Сеп, дьонун эһэ хоруйгут блины. Көмөҕүтүн туһаммаккыт. Пока суох. Онон кыргыттар блины диэн ыллылар. Көрүөххэйиҥ. Сөп ту сыыһа бу. Ээ, үчүгэйдик баран иһэбит. Үһүс ыйытыкка киирэбит. Саха өһөн хоһоон өһөн хоһоонун төһө билэр эбиккити? Төһө билэҕитий? Өс хоһооннору? Аа, хахалыылары. Ким билэбит баайы. Ким билэҕит да? Чэ, ото холобур, эрдэ турбут чыычаах Тумуһун соттор. Ото хойутаабыт чыычаах? Хараҕын хастар. Хараҕын хастар. Дьэ, кыдьык билэр эбиккит. Чэ, биһи өс хоһооммут маннык диэн. Киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ, кутуругар, самыытыгар, сүүһүгэр, таһыгар. Гыттан биллэн турар гы буоллаа дии. Таһыгар. Таһыгар. Киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар. Сөп дьонун көрүөххэйиҥ, сөп сыыһа бу. Киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар. Сөп. Чэ, уонна ото уопсайынан эһиги билигин оттон куоракка олохсуйбуккут ырааттаҕа дьэ, уган баратта иһин би хас биирдиибит алаастан, улуустан төрүттээхпит, тардыылаахпыт. Онон дьэ кырдык билиһиннэриҥ эрэ хайа улуустан төрүттээх этэй? Мин Любаны билэбин буллаҕым, доҕо буллаам. Биһи Люба Васильевалыын оттон аан бастакы тандем үлэбит диэн оттон харах далыгар Улахан проегы хаҕалаабыппыт. Ди, үчүгэй этэ ди. Бэп баҕай эми билин да миһанабар көрөөччүлэр өйдүүллэрэ олу дии саныыбын. Очолорго сэргэлээх студияҕа үлэлии сылдьаммыт дьэ бу ток-шоуну. Сөп. Онон Мин мин билэбин кини олох талыы Тааттаттан сылдьар. Вот. Сөп, оттон Тааттабын. Виктория? Оттон бу соседтыыбыт диэби курдук Чурапчыттан сылдьабын. Аха. Чурапчы Чурапчы. бэйэтэ. Оттон оскуоланы ханна бүтэрбиккитий? Чурапчыга, Чурапчы улуустааҕы гимназиятын бүтэрбитим. Сэттис кылаастан гимназияҕа орто орто оскуолаттан көһөн баран гимназияҕа көспүтүм уонна гимназияны бүтэрбитим. Онтон мин Аксентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы гимназияны бүтэрбитим. Уонна журналистка киирбитим. Уонна журналистика киирбитим. Онтон тапталлаах идэбинэн күн бүгүнүгэр диэри үлэлиһи Сэрдечи билистибит. Салгыы Тоҕуһуон сылларга аатырбыт ламбада ырыаны үҥкүүнү ким толорбутай? Эһиэхэ хата сыһыннаах баайбыччы үҥкүүлэ бырайыак кыттыылаахтарыгар. Ой, хара Чэрэ тоҕуһуон сылларга аатырбыт ламбада ырыаны үҥкүүнү ким толорбутай? Даяна Росс, Каома, Сезария Вора, Лиз Митчелл. Сезария Эвара диэн буолар былаайы өссө. Мин бу вопроска ответи билэбин буолар. Солор эпи. Ровно бу тоҕуонус сылларга дьохсоҕоҥҥо олоробутара биһи тааттаҕа. Хэп, ол онно буллаана бу ламбада олох киэҥник аатырда. Киһи барыта кэнсиэргэ барыта ламбаданын күлүүр. Аха, буолла, ол онно буллаҕына тун били клуб кэнсиэригэр ламбада туруорбуттара. Онно мин олох маннык чуолкайдык өйдүүбүн маннык убайым романтика туһугар кассета баар онно Каома диэн Каома диэн хуруктааҕын өйдүүбүн. Каома диэн хуруктааҕын өйдүүбүн. Онон эһиги хоруйгут Каома. Каома. Каома диэн буолла да күндү көрөөччүлэр сөп сыыһа дуу рекламаҕа тохтобул кэннэ биһи хайаан да билиэхпит. Онон өркөн өй биэрииттэн олох ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй биэриини көрө олороҕут, уонна рекламаҕа барыахпыт эрэннинэ, кыргыттар биһиэхэ оттон дьэ бу ламбада диэн үҥкүүнү ырыаны тоҕуһун сылларга ким толорбутай диэн ыйытыкпытыгар оттон Люба олох Оҕо сааһын санаан ылла. Сыанаттан түспэккэ үҥкүүлүүр ламбаадабын санаан кэлэммин. Олох бэйэҕит үҥкүүлүүр этигит. Үҥкүүлээн буоллаҕа дии. Сөп, онон дьэ ол кассетаҕа урулла сылдьар. Урулла сылдьар этэ. Олох чуолкай өйдүүбүн. Онно буллаана оччолорго ким эгин ынырык улахан кыайыылаах кэлбитэ. Афанасий Афанасьев. Арба даҕаны. Мистер Ламбада. Мистер Ламбада буолан кэлбиттэрэ олох Саха театрын артыыскатын кытта Елена Сергеева Румянцева. Румянцеваны кытта. Ол кэмҥэ эти. Онон бу Онон киһи буккуйара, киһи сыһыара Киһи сыспат манна. Сөптөн он Каома диэни биһиги ылбыппыт, билигин көрүөххэйин сөп сыыһа күндү күрээчи. Ол жүгэдэ эбдэ. Чахчы үҥкүүлэ бырайыакка хата сыһыаннаах айгыы кэлбиттин үрдүбүт. Чотон саҥа дьылбыт олох чугаһаата. Эһи настроение бөҕөтө. Оттон эһи билэн турар ыал ийэлэрэ эмиэ туспа бэҕэт түбүктээхэ буолу аскыт үөлгүт. Да? Аха. Чэ, ол да буола иһин биир наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн бырааһынньыга да? Саҥа дьыл. Чысхаан О, Чысхаан кэрэ аҥарын аата кимий диэбиттэр. Сулусчаана, Хаарчаана, Кыыдаана, Чолбон. Маны сөпкө хоруйдаатаххытына бронза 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 ылабыт. Антон Сулусчаананы сразу тута туора-туоратар инибит да? Харчаана диэн сиэнэ Харчаана уланы сиэнэ. Даже эһээ дьыл сиэнэ баһылаата Харчаана. Харчаана. Чолбон. Сулусчаана олура мин Чысхааны кытта Харчаана онно чолбон басар диэн холобура көрөбүн. Харчаана сиэн сиэн кыыс. Сиэн кыыс. Санатабын эһиэхэ көмөлөөххүт. Кыдаана диэн эмиэ Кыдаана буолбатах чолкай. Чолбон. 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 Сулус. Номох баар этэ дии өссө туох эрэ Чысхаан туһунан да? Чолбон сулус туһунан онно. Чолбон дии диэхтэр. Мин чолбон диибин. Ханныгы тохтоотугутуй? Чолбон. Чолбон. Чолбоҥҥо тохтоотугут да? Ото кыдаана. Чолбон диэн арида уолаата уода. Чолбон. Чолбон буллаҕына сулус дии бу. Чолбон сулус кини дьахтар туохтаах. Сирэйдээх маннык туга обраһа да бар. Августина Филиппова тугар даҕаны бар дии. Чолбон. Уол буолбатах онно кыыс. Онто кыыдаана буллаанаттан Хадыр сулусчаана курдук дьэ. Кыыдаана. Чэпчэри, онон эһиги Ол иһин кэллигити? Чолбону? Чолбон. Талар талау. Симби чолбон диигит. Г чолбон. Симби чолбон диигит. Чэ, чолбон диэни ыллыбыт. Уонна дьэттэн көрүөххэ иэн, чэп ту сыыһа ду. Чысхаан кэрэҥ арынаата кимий? Кыргыттар чолбон диэн этэллэр. Чолбон диэн биһиэхэ туох баарый? Чолбон диэн сурунаал баар, Чолбон диэн бассейн баар. Ону Чолбон диэн Чысхаан кирэҥ араһы, ону көрүөххэйиҥ сөп сыыһа Молодецтар. Туох сир этэллэр дии? Венера диэн этэллэр дии. Ити нууччалыы Венера диэн созвездие Венеры диэн ити чолбон диэн этэллэр эбит. Сөп. Вот. Сир самай чаҕылхай спутнига дииллэр Чэ, булан чэ, кыргыттар, эҕэрдэлиибин Любовика. Эһиги бронза мэтээли ыллыгыт дьэ олох кытаатыҥ. Эһэ уопсайынан сүрдээх азартаах дьоҥҥут. Салгыттан оонньуур булаххаччыбат да. Оонньуур тутан баран хаалбат булаххаччы. Онон дьэ билигин орто ыйытылыкка киирэбит. Маннаттан арыйда уустугурар. Онон дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирдибит. Чэрэ. Быйыл бары билэбит 2023 сыл илиҥҥи халандарынан туохулай? Тигр. Хүрбэ үс. Сүүрбэ үс сыл. Кролик. Кролик кобах. Кролик кобах алаги да. Отон 2024 сылга илиҥҥи халандаарынан туох сыла үүнүөй? 24 сылга да? Сылгы, дракон, кырыыса, сибиньэ. Сибиньэ чолкай буолбатах. Чолкай испииһэктэн туоратабыт. Тоҕо? Эн сибиньэҕин диэбит. Мин сибиньэ сылыгар төрөөбүтүм ол иһин. Аа, били аччытыгар. 18 Ол сыллаахха. кэнниттэн мин Аа, амыстан крыса бытта, ол кэнниттэн сибиньэ кэлэр бытта. Ох. Мин 18 сыллаахха оҕолонобун, хэ? 18 сыллаахха уллаана ыт сыла. Оҕом ыт сыла. Ол кэнниттэн кини кэнниттэн мин сылым этэ. 19 сыл сибинньэ сыла. Ол кэнниттэн кэлбитэ крыса. Ол это сылгы. Крыса. Эбитер дракон. Крыса кэнниттэн бык кэлэр. Аха, бык буолбута, онтон быйыл тигр. Тигр. Тохтара, холобура мин мин төрөөбүтүм аһылбар, онно буллаҕына холобура крыса. Крыса. Онно буллаҕына оччоҕо мин эбэбин быгы, тигры, кролигы, оччоҕо дракон болар. Балтым төрөөбүт сыла ровно. Дракон, аха. Ата хылгы сыла хаһай? Кини буоллаҕына ханан эрэ ыраах оҕо сылдьар бадаҕа Дракон? Дракон, дракон кэнниттэн өссө ким били змея Эриэн да? Быһалаата. Мин балтыбын кытта били үс аҥаар сыл разницалаахпыт кини дракон сылар төрөөбүтэ. Холобура бык, тигр. Аттан ча ааҕан таарыха хүрбэ аллаахтан эбэбит булаадьы. Хүрбэ Онтон хүрбэ биир бык, билигин тигр, онтон дракон. Оннук эбит. Б. Дракон. Ханнык диэтиий? Б. Дракон. Б. Дракон. Сылгы буолбатах. Сылгы буолбатах. Сылгы вообще ханан эрэ ортотунан балар иккардыларынан ханан эрэ. Чэ, онон ача көмөйүн көмөйүн туһамаккыт. Көмөйүн туһаммаппыт. Тоһумаккыт, да? Чэ, дракон диигит. Дракон. Чэрэ, дракон диэни биһи ыллыбыт, уонна оттон билин септөөх хоруйу көрүөхпүт. Быйыл так, 2024 сылга, 2024 сылга илиҥҥи халандаарынан туох сыла үүнүөҕэй, үүнүөй, ону дьэлэ көрөбүт. Оттон 2023 сыл хахаларга дьөһөгөй сыла Хахалыы, хаха халандаарынан. Чэ, оттон 2024 сылга туох сыла буолар илиҥҥи халандаарынан көрүөххэйиҥ. Ура! Ровно соттаах. Дьэ, үчүгэй. Эпке таайдыгыт. Билигин дьэ литератураҕа төһө үчүгэйгитин билиэхпит. Аты үчүгэй быйынигит. Гуманитарийдаргы баттаа. Мин эмиэ гуманитарий. Саха литературатын төһө билэҕитий? Онтон сөбүлээн ылаары. Дьи Любаттан олох төрөөбүт сирдэриттэн кэллэҕин. Тааттаттан. Сэрэ. Поэт Семен Данилов Саха үҥкүүтэ диэн ырыа буолбут хоһоонун кимҥэ анаабытай? Наталья Христофорова, Клавдия Иванова, Евдокия Степанова, Наталья Посельская. Үҥкүүттэр да. Саха үҥкүүтэ диэн ырыа буолбут хоһоону билэҕит? Билэн. Үөрүмэччи үөрүн курдук диэн. Вот, вот, вот. Үҥкүлээбиппит. Курдук. Нуччалыы Якутяночка. Аатырбыт Якутяночка Аркадий Сев. Ага, мелодията. Эп, онто жер поэт Семен Данилов бу хоһоонун сахан күүтэн хоһоонун кимҥэ анаабытый? Эһинигитер түөрт балерина. Наталья Христофорова, Клавдия Иванова, Евдокия Степанова, Наталья Посельская. Бары идэ. Уустук хоҕус вопрос. Мин холобура бу үҥкүү саха кыыһыгар ананан үҥкүү дии саныыр анаан анабыллаах диэммин хаҥа иттим. Анаабатаҕым диэ. Дьэ буолуох биир балеринаҕа анаммыт. Онтон бу ааттартан мин холобура Наталья Посельскаяны билэбин. Посельскаяны билэбин. Клавдия Иванованы эмиэ истэн билэбин, уонна Наталья Христофорованы эмиэ билэбин. Учуор үҥкүүһүттэр дии. Такие Степанова диэни мне бас бастакыбын көрөбүн. Көмөлөөххүт, анатабын. Право на Бу ошибку диэн да? холобура ити бу мин бу билэр үҥкүүһүттэрим хайда эрэ маннык бу сыаналаан көрдөххө биир кэмҥэ үҥкүүлүү сылдьыбыттара. Саастара иһин тэҥ хоос. Ол иһин буллаҕына Семен Данилов буллаҕына былырыын үбүлүөй киэҥник үбүлүөйдээх сыллара бэлиэтэммитэ. Семен Софронов Даниловтар Горнайга. Сөп, сөп, сөп. Аха. Ханнык көмөлөрдөөх этибитий? Биэһэн, биэһэн диэн бар. Право на ошибку. Тирэх көмө диэн бар. Тирэх көмөрө көмөлөһөх курдук. Тирэх көмөнү чалабыт да. Тирэх көмөнү туһанабыт? Тирэх көмөнү туһанан баран биһи эппиэттиэхтээхпит. Онно сыыһа буллаҕына туохта? Салгыы оонньуугут. Туй биһун биһун улабыт. Түргэн хоосу Это биһун биһун металлыханаа Онон чэрэ тирэх көмөнү ыллыгыт да. Уна та эһэ ханаатыр кимий мантан. Анка панка. Кими баҕар этиэхэтин сөп, хим биир билин куттаммакка этиэхэтин сөп, дэгэр син биир халга оонньуугут. Наһаа кырыһабайын балериналар Таайдахпытына буоллаҕына Көннөрү көннөрү эмиэ туохтаан хаалар. Аха, онто аныска туттуохпун сөптө. Аха. Аха. Чэрэ, кэтиҥэрэ. Наталья Христофорова диэбиттэ, Клавдия Иванова диэбиттэ, Наталья Васильевская, Евдокия Степанова диэбиттэ. Так. Христофорова дьахара. Ча Христофорова. Наталья Христофорова диэтилэр. Себеттен күндүгүрэ сөбүт реклама тохтобу кэннэ сөптөөх хоруйу билиэхпит. Көрүөх бэтэрээ түгэр рекламабыт бүтэ оҕуста уонна салгыы биһиги өркөн өй оонньуубутун ыытабыт. Сөп ол курдук Любовь Васильева уонна Виктория Маркова кытта олороллор. Дьэрэ реклама барыахпыт эрэннинэ кинилэр бу поэт Семен Данилов Сахан күүтэ диэн ырыа буолбут хоһоонун кимҥэ анаабытай диэн ыйытыкка кинилэр оттон ыарырҕаттылар. Бу ыйытыгы бары даҕаны кыдьык ааттаах-суоллаах балериналар диэтилэр, барыларыгар да аныан сөп диэтилэр, поэт. Ол гынан кинилэр страховкаланнылар диэххэ наада. Хэп кинилэр биир саамай үчүгэй көмөлөрүн туһаннылар, ол курдук тирэх көмөнү. Уонна Наталья Христофорова диэҥҥэ тохтоотулар. Ди? Онон биһиги дьэ хоруйу ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөптөрө сөп эбит туу сыыһа эбит Наталья Христофорова диэн сыыһа буолар түгэнигэр күндү көрөөччүлэрим биһиги кыттааччыларбыт салгыы оонньуулларын эһиги умнумаҥ. Сөп чонон дьэ көрүөххэйин Наталья Христофорова диэн сөп туу сыыһа дуу. Евдокия Степанова диэн киниэхэ анаммыт. Сөптө биир бастакы эмиэ балерина. Кини Бүлүү улууһун бу кимнээх дойдуларыттан сылдьар? Байбал Хэминэптээх Тыымпыттан. Аскалон Павловтаах дойдуларыттан сылдьар. Эп бу наһаа кырыһыабай, наһаа үчүгэй биһиги бастакы балерина буолар. Киниэхэ Семен Данилов саха үҥкүүтүнэн аабыта. Сөп. Чэрэ салгыы үһүс ыйытыкка киирэбит. Биир көмөҕүт хаалла. Оттон эһи билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс үһүс ыйытыгар кэллигит. Чэрэ. Бүгүн биһиэхэ халандаарбытыгар ахсынньы 30 күнэйи. Сөп оттон дьэрэ Россияҕа хаһан Григорианскай халандаарга көспүттэрэй хас сыллаахха? 1889, 1900, 1905, 1918. Эрэ история кэллибит. Россияҕа хаһан Григорианскай халандаарга көспүттэрэй хас сыллаахха? Интириэһинэй ыйытык буолла. Историяттан. Ата Юлианскай диэн халандаар баар этэ. Онто ол кэнниттэн Григорианскай. Григорианскай көһүү көстөхчө. Он тохсус үйэттэн хаалаабыттара хаалаабытта да бүтүтүттэн. Били Ону били по странам били дойдулар били очередынан хайылар быһылааҕыта көһөллөр быһылааҕыта Тутуку вот Россиябыт хаһан көспүтэ эбит буолла. Аан маҥнай бу халандаар ыйын уларыйыытын ити бу илиҥҥи арҕаа дойдуларга сөп түбэһиннэрэн Петр Первый эмиэ киллэрбитэ. Холор кини хаҥа дьылы ахсынньы 31 күнүгэр билиэтээһини кини киллэрбитэ. Ол иннинэ оннук буолбатах этэ буолла Юлианскайынан олорон дии. Онтон бу сырыыга буллаҕына хаһан буолбут буолуон сөбүй? 1889 сыллаахха чуолкай буолбатах. Бу үс эппиэттэн хайатыгар эрэ буолар. Бу буллаҕына 900 905 сыллаахха буллаҕына биһи манна ыраахтааҕы тугар олоробут, кэмигэр олоробут дии. Онтон буллаҕына 18 сыллаахха былааспыт уларыйар. Былаас уларыйар. 905. Өссө биир эми көмөлөөхпүт. Биэһин биэһин диэн наһаа үчүгэй. Чэ таайын таайын кыргыттар. Хайыыбытый? Эрдэ дуу? Толкуйдаан, толкуйдаан. Чуолкай бу үс Б, В уонна Г хоруйдартан хайата эрэ биирдэстэрэ. Ол гынан баран ыраахтааҕы кэмигэр буолбатах этэ. Итак барыта ыраахтааҕы кэмэ буолбатах да 999 сыллаахха император буолбатах этэ 17 аллаха өрөбүлүссүү болар дии. Онно былааска большевиктар кэлэллэр. Тугу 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 саҥаралар. Сөп. 1918 сыллааҕа бит чуолкай. Чуолкай тоҕо этэргин бу манна Бile Европа туга кэлэр да? Халгына. Туга уларыйаһын Европа халгынаттан Петр Первыйга кэллэҕэ дии. Онно онно толору киирбэтэҕэ, онно толору көһүү буолбатаҕа. Ити харыйаны киэргэтии эмиэ Петр Первый аҕалбыта дии. Аан бастакы харыйаны дии. Чуолкай 1918 сыллаахха эбит. Чуолкай. Тоҕо диэтэргин ол ол кэмтэн ити орхостубаны иин бэлиэтиир күн биле хайаан биэрэр дии ровно уларыйан биэрэр биһиэхэ холобура тохсунньу сэттис күнүгэр буолар Сөпкө толкуйдуохтаах поддержкалаабат. Католический тугу туппуйан бардым бат. Да? Католиктарын кине ахсынньы хүлбэ биэһигэр буолар. Ороҕос болара. Ол католиктар. Православныйдар гене уллаан. Америкаҕа ин хүлбэ биэс сыала билитиктер. Антон Ото бу Григорианскай онно Юлианскай халандардар хаамай мөккүһэр мөккүһүүлэрэ диэн били ити тугунан де, религиянан де, пасхалары пасхаларын өрөбүл күҥҥэ хөп түбэһэннэрээрилэр. Пасха наар өрөбүл күҥҥэ бэлиэтэниэхтээх диэн. Сөп, сөп. Ол, ол гынан баран ол Юлианская это да, Григорианская это да. Мин Г дебин. Эн ханнык тиий? Г. Аны Виктория Тосири дьүөгэтэ. Сөпсөһөбүн бо диэн бар. Сөпсөһөҕүн да. 12 билин туран барыах. Чэ боллун да. Чэрэ чону Отан бэйгиҥин этии эн ханнык техом хэпэтэй? Того мин бик где-то бу 1900 1905 инде курдук көһөттөр химби. Чолкай этилер. Эһэн аты сүүрбэһи сүйэҕэ биһиги Россия Григорианскай халандарга киирбиттэ. Ауан тоҕус боло. Да. Чэрэ бүтэһиктээх этиҥ ханныкка. Чэ, чэ питtä чон. Люба чэ эт. Ата мин г диибин. Г Мин булана биле хаддара маннык туох эрэ өйбөр баарын саалаан сааһалаан өйдөөтөххө Сөп чэрэ ыллыбыт аччытыгар. Хэбилэһэби хэбилэһэн. Хэбилэһэби. Любовь Васильева Россияҕа Григорианскай халандаарга 1918 сыллаахха эрэ көспүтэ диэтэ доҕоттор сүүрбэһис үйэҕэ. Аха, хонон баран доруоба Чэ, онон дьэ көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Григорианскай күн бүгүнүгэр диэри тутта сылдьар халандаарбытыгар хас сыллаахтан көспүппүтүй? Көрүөххэйин. Молодец. Олох. Революция кэннэ аха барытын уларыталлар. Онно дьэ, ол иһин ити биһиги хаҥа дьыллаан бараммыт тохсунньу 14 күнүгэр эргэ хаҥа дьыл диибит. Эргэ халандаарынан Юлианскайынан. Ди. Онон дьэ молодецтар үчүгэйдик эппиэтэх. Соттан соттан таһартыбыт. Дьэ. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Ол дьэ эһи үҥкүүлээлэр маны таайыаххыт дии. Ханнык үҥкүүнү аан бастаан эр дьон эрэ үҥкүүлүүр этэй? Чардаш, подыграс, танго, тарантелла. Дьэ бу үҥкүүлэртэн аан бастаан бу үҥкүүнү икки үс түөрт ту эр дьоннор эрэ үҥкүүлэр эбиттэр. Эмиэ аан бастакылын. Эбэтэр хоҕотох, а? Ди аан бастакылын эр дьон үҥкүүлээбит буолуон хөпөбүт ту диэмин. Бу парный үҥкүүлэр ди бары. Отун нук быһыла бу тоҕура эр дьон диэбитэ ди эр киһи диэбэтэхтэр. Барыта парный үҥкүүлэр. Оттон мин 100% холура танганы билэбин, Аргентина, Падеграны билэбин. Бу былыргы холура ити Россияҕа бааллар им буолаллар дии улахан бааллар ити. Ити тугу дааны ылан көрүөххэ холобура Война и мир да баалын ити Падегран күллэр хэп. Уна тарантылла бу ме народный үҥкүү итальянскай. Италиялар кини. Италиялар кини парный үҥкүүлэр барыта. Онтон бу ити чардаш диэни хайдах эрэ Чардаш диэн өйдүү хатаатым. Ну парный үҥкүүлэр бары диэн буолла дии. Билигин оттон эр киһи уонна дьахтар үҥкүүлүүр. Да? Билигин холобура. Та ди. Хор танганы эр дьоннор киирэн үҥкүүлээбэттэр батта. Дика. Били Аргентинаҕа хайыларыр били негрдар үҥкүүлээн хаҕалаабыттара. Танго буолаҕа да? Танго да? Тарантелла диэн Италия бутта да? Бу тарантелла уллана итальянскай. Эмиэ үчүгэй баадык били кастанеталаах иһин үҥкүүлүүллэр. Кырһыабай бай үҥкүү. Хара омуктар. Бу түөт эппиэттэн подыграны чуолкай туоратыахха. Бу холоро Россияҕа төрүттэммит үҥкүү буллаа дии. Таран... Чардаш. Чардаш буллаана эмиэ народнай тылынан хайаатахха, сылыктаатахха туох Норуот үҥкүүтэ эмиэ народнай. Национальнай буолуон сөп өссө ханнык эрэ. 50 на 50 алта. 50 на 50. Дии, кырдьык даҕаны. Мантан ханнык даҕаны үҥкүүгэ эр киһи киирэр диэн мин этиэм оҕото. Вообще вариант суох. Да толкуйдан толкуйдан. Көмөҕүт өссө баар. Чэһэп эһиги секреты толкуйдуу түһүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин реклама тохтобул кэннэ хайаан даҕаны биһиги сөптөөх хоруйу ылыахпыт. Күндүгүрэ Өркөн өй оонньууга үҥкүүлээ бырайыак финалистара, кыайыылаахтара Любовь Васильева уонна Виктория Маркова кытта олороллор. Онон дьэрэ реклама барыахпыт эрэннинэ, кинилэргэ хата ровно били үҥкүүлээ бырайыактарыгар сыһыаннаах оҕус ыйытык кэллэ. Ханнык үҥкүүнү аан бастаан эр дьон эрэ үҥкүүлүүр этэй диэн. Онон дьэ эһиэхэ сөбүһүк реклама бириэмитигэр биириэмэ биэрдибит. Чэрэ, уна туох дьиэҥҥэ кэллигитий эһиги? Чардыш, подыграс, танго, тарантелла. Ата бу, бу, бу кэмҥэ биһиги чолка биир эппиэти көҕүрэттибит. Подыграс көҕүрэттибит. Уонна бу үс эппиэккэ буккулуннубут. Ол иһин көмө ылыахпыт этэ. Көмөбүтүн. Биэһин биэһин диэн көмөнү ылаҕыт диэ. Сөп дьонун биһиги биэһин биэһин диэн көмөнү биэриэххэйиҥ. Онон күндү көмпүүтэрбит баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Эрэ? Танго. Танго. Буоллаа дии Аргентина. Интересно. Вдвоем. Эһэн ааты танго? Подыграс? Танго. Аргентина харам. Ото танго икки эр дьон танголы хидиларын харахатыа көрүҥ эрэ. Баҕар подыграс булуй дии. Онтон холобура танганы вы тугунан хайыкка хөп били үҥкүү тэтиминэн арай киһи сыаналыан хөп. Киһи улланы биле тангаҕа дьахтары да кытта үҥкүүлүүрүгэр эр киһи биле хайыыр бытта. Олох кыыһын үҥкүүлэтэр види гынар хайыыр онно тэтимнээх. Ол иһин эр киһи үҥкүүлүүр үҥкүүтэ танго булуон сөп эбит. Манна подыграаҕа холоро хайдах да гынан икки эр киһи бытаан баайы нарын баайы классическай музыканы манна устааччы сиэттиэн баран Ото танго эмиэ жахай батылы страсть бөҕөтө ту имэҥ бөҕөтө тангаҕа буллаҕына эр киһи үҥкүүлүөн сөп эбит холобура туох курдук ти Дьахтары холобура дьахтар иннитин ылаарылар эр киһи киирсиитэйин буолуон сөп буолуон сөп. курдук арай. Сөп, онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. Чолкай танга. Танга. Вика сөбүлэһэн да? Хатан аашыйдык ыла. Сөбүлэһэр. Онон дьэрэ көрүөххайын сөптөөх эппиэт эбэтэр подыграс булан турарды. Танго ду подыграс ду көрүөххайын. Баһаалыста. Онон өйдөөн кэбиһиҥ тангыны аан маҥнай икки эр киһи толорор эбитэ үһү. Ону доҕоттор, көмөн наһаа көмөлөсө диэйэхэ. Арай иннэ чаардаш хаалбыт буолун уонна тангы. Ди? Ди? Чаардаш олар өссө. Аһабат манна билин Чебатык. Чардаштан хайдан көрдөх? Чардаш сен венгерский үҥкүү. Хеп огын ба хайдан национальный үҥкүү. Маны кыйын я үҥкүдэн көтөрөр кыгамсу. Хайда хай дичады бийке иттер. Барда парный үҥкүү олар. Барда парный үҥкүүлер. Хепте. Да, это баарбытым да үрдүнэн кыайан көрдөрбөппүн хэп. Трени элбэҕи да билэн баран эрэбин диэн да. Дьэрэ уонна бэһис ыйытыкпыт. Сахабыт сирин төһө билэр эбиппитий? Кытаатабыт үрүҥ Манна сөпкө хоруйдаатахына кыргыттар үрүҥ көмүс мэтээлэлааҕыт. Үчүгэй бэтте. Дьэрэ Аанньаах хочото диэн ханнык улууска баарый? Аанньаах хочото. Ханнары? Орто Халыма, Амма, Өлүөхүмэ, Кэбээйи. Аанньаах хочото диэн. Аанньаах хочото. Бile ровно Эҥсиэли хочото, Өлүөнэ хочото диэби курдук да. Ровно мен биле оҕо көрөн олорордохпуна, биле новостины көрөр баригин туохха Өлүөхүмэҕэ бу Аанньаах хочотугар туох арт-объект арыллыбыта дии. Туох эрэ биле заповедниктаахтар Аанньаах хочотугар. Ону Өлүөхүмэ этэ. Өлүөхүмэ дии. Өлүөхүмэ этэ. Биле ат маһынан ат оҥорбуттар этэ. Только икки тыһыынча хүрбэ хүрбэ халаахха хүрбэ биир халаахха хүрбэ халаахха халаата. Ол иһин Өлүөхүмэ диэн билэбин. Ханнара Анньаах хочото диэн холобура Аммаҕа хаһан да истибэтэҕим. Кэбээйигэ эмиэ хаһан да истибэтэҕим. Орто Халыма эбэтэр Өлүөхүмэ буолуон сөп этэ. Ну, мин холобура чуолкай Бу билбэппин. Өлүөхүмэҕэ баар Аня хочто диэн. Ол именно ол арт-объект диэн хайыыбын все баа маннык туох оҥорбуттар этэ. Маһынан ат тугура маннык соһон иһэр быһылааҕа бали туохтаах көлөлөөх быһылааҕа Чээрэ ханна көрбүппүн Сөбүлэ. Өтүм Вика билэбин. Аха, туох чиҥэ кэллигитий? В эппиэти таллыбыт Өлүөхүмэ диэн. Аня хочото диэн Өлүөхүмэ улууһугар бар дии ханыгыт. Вика тугу да буккуйбатый? Надеюсь, буккуйбатым. Өлүөхүмэ буолаата, Өлүөхүмэ диэн Өлүөхүмэ заповедниктаахтар. Люба хайыыны хэбилэһэн да? Мин хэбилэһэбин. Сөп, чэ. Наа уереннэ билигин сөп. Хомойуох иһин эһиги биир даҕаны көмөҕүт суох. Ол онон билигин дьэ хайдах буолар эбитий. Көрүөххэ Аня хочото Өлүөхүмэ улууһугар баар дииллэр. Сөп ту сыыһа Көмпүүтэрбит баһаасы көрдөрөр Интересно баат. Серебро. Эҕэрдэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Наһаа үчүйдэ, настроениеҕыт олох. Наһаа үчүй. Молодец. Аммастан бу оонньууга күрэхтэһэ кэлэгити хаамын туохтан толгуйбуккутуй? Бастакы ыйытыктан туруохпут диэн да эбитэр хайда? Хатара акаары курдук көстүмэ Дьин-дьигине олох манна студия киирэн иһэммит олох эмиэ маннык тута суппут онно олох үрүҥ көмүскэ тиийиэхтээхпит диэбит диэбит барыппытын Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги өркүн өй биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ, оҕолоргутугар хайаан да кинигэни эмиэ аахтара үөрэтиҥ, бэйэҕит эмиэ иллэҥ кэмҥитигэр кинигэтэ ааҕыҥ. Сөп эрэ, кыһыл көмүс мэтээлгэ киирдибит. Чэ эрэ, кыргыттар бэлэмҥит? Сөп, онон бастакы ыйытык. Александр Сергеевич Пушкин «Свыше нам дана» диэн тугу эппитэй? Любовь, призвание, судьба, привычка. Билэбин. Мин эмиэ билэбин. Привычка. Свыше нам дана привычка. Привычка свыше нам дана. Замена счастью она диэн. Онон, эһиги хоруйгут привычка. Ыллыбыт, уонна көрүөххэйиҥ чэрэ. Пушкин үөһэттэн биһиэхэ туох бэриллибитэй диэн этэр эбитий? Көрүөххэйиҥ эрэ свыше нам дана диэн тугу эппитэй? Привычка сөп дьэрэ Евгений Онегин поэмаҕа бар. Сөп дьэрэ роман поэма. Икки сиргэ киирэбит. Лингвист Семен Андреевич Новгородов сахалыы сурук-бичик бастакы букубаара хас сыллаахха тахсыбытай? 1892 сыллаахха, 1917 сыллаахха, 1924 сыллаахха, 1938 сыллаахха. Бу вопроска мне петим да. Семен Андреевич Новгородов плана мен биле туох аймаҕым буолар һэ чугас. Ол иһин мин вопрос билбэтэхпинэ наһаа биле саха сиригэр позор курдук буолар. Туох ийэм ийэм өттүтүнэн ийэм аҕата Эн эһээҥ. Эһээм буолар Влади. Кини ийэтин өттүтүнэн Кинилэр хос-хос эһээм буолар хос-хос эбээм бииргэ төрөөбүтэ Семен Андреевич Новгородов хаам улахан туохтара уоллара болтоҥолор ону билиэхпин хайаан да билиэхпин наада диэн курдук. Дьэ билэҕин дуу? Аха, 1924 сыллаахха кини күн сирин күн сириттэн барбыта. 1917 сыллаахха аха алфавитын арыйбыта да, оҥорбута. Сөп. Аха, четвер лингвист Новгородов сахалыы сурук-бичик бастакы буквара хас лааха тахсыбыта диэтиҥ? 1917. Тыыннааҕар да? Тыыннааҕар. Эн бу кинини 1924 сыллаах өлбүтэ диэтиҥ да? сыллаах өлбүтэ буоллаҕа. Сүрбэ өлбүтэ. Кини төрөөбүт күнэ төрөөбүт күнэ булан оттон саха сиригэр билин киэҥник. Аха, билин 130 сааһын бэлиэтээтибит бу быйыл. Сурук бичик тыл күнэ. Олунньу 13 күнүгэр бу кини төрөөбүт күнэ. Сөп, сөп. Онон өрөбөлүүсүйэ буолар сылыгар кинигэтэ тахсыбыта диигин да? Революция. А, это 1917 сылла. Онно ол сыл тахар. Ылабыт да? Ылабыт. Сөпжара ыллыбыт уонна сөптөөх хоруй көрөбүт. Лингвист Семен Андреевич Новгородов сахалыы сурук-бичик бастакы буквара хас сыллаахха тахсыбытай көрөбүт. 1917 сыллаахха диэтилэр. Аймаҕа буолар диэси төгүл дакаастаатыҥ. Наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэ, уонна ыйытыыга киирэбит. Онуоха маннык ыйытык баар. Чэ, билигин биллэн турар саҥа дьыл, күнү көрөшөбүт, онон барыгытын кэлэн иһэр харгылаах хаҥатынан эҕэрдэлиибит. Маннык открыткалары өйдүүбүт оҕолор. Наһаа Да, биһи оҕо хааспыт Ауойгайын уруһуйдуур уруһуйдуугун устанлан үле киэргэтээччи. Уонна өссө били Оскуоланы да киэргэтэн, кылааһын киэргэтэн. Бэлэхтэр битиэр били мэһээччик Мэһээччиктэргэ. маннык уруһуйдааччыбыт да. Чэ, чэ бу маннык ойуулаах саҥа дьыллааҕы открыткалар үрдээҕин бэйэтин кэмигэр үрдээҕин биллэбиттэрэ. Билигин да биһи оҕо хааспыт бу открыткалар ким уруһуйдаабытай? Эһин варианнар бааллар. Федор Хитрук, Юрий Норштейн, Владимир Зарубин, Эдуард Назаров. Мала билбэт аттарым. Эмиэ билбэт аттарым. Хадара Владимир Зарубин диэни истибитим. Хадара наһаа маннык чугас. Онтон бу хитрук Нарштейн диэни аан бастакыбын көрөбүн. Ото Назаровы. Назаровы эмиэ. Ошо бу түөттэртэн Зарубин эрэ диэн истибит. Зарубин эрэ диэни. Хадара чугас курдук аата тоҕо эрэ. Телевидение. На слуху быһылаах маннык. Владимир Зворыкин диэн баар этэ. Телевидение айбыт киһи. Зарубин. Федор Хитрук, Назаров. Юрий Норштейн, Эдуард Назаров. Биир, икки, үс диэн баран суоттаан баран талаччылар буолуох Подсказка вот халбада дии. Бидде хоох. Чэрэ. Хитрук. Хитрук Назаров да. Чэрэ. Туохтааны сүбэйин хуохта. Сүбэлээбэккин. Тугу кыайыны билээбэппин. Онтон кыдьыктыы ыарырхатабын мен билэбин. Эн эмиэ да хайдаҕай? Бэппин бу хаҥа көрдүм маннык ааттары. Истибэтэҕим даҕаны. Тоҕо мин Владимир Зарубин диэм этэ, онтукабын ол эмит чул тугум хуох былаайы, 100% онно эрэлим хуох. Ол иһин Федор Хитрук холоро худуоһунньук паайы ааттаах курдук. Дьэ, маны хитрук диэни көрөлөр олмааттан баа. Художник паайаттаах тиинде. Хадда худуоһунньук паайы курдук. Ото бу Творческий манны баай. ким художниктар бүрүктүр булактар эге. Бу бары Бу барыта художниктар. художниктар дьэ. Назаров. Билиси манна үлелерин эттэхпине соһуйуоххут. Барты билер үлелери. Да. Дьэ, табакка. Мин бу киһи туһунан хайдара наһаа истибит курдукпун аатын наһаа элбэхтэ истибитим ол иһин талабын диэн бодохпу хайдах хайдах гынабыт хайдах талабыт талабыт да хайдах гынабыт Сепчере. Гынан барабыт. Кыргыттар Чэ мин хитрук Любовь диэни талабын. Васильева уонна Виктория Маркова. Туох сиҥэ кэллигитий? Хитрук диэти быһылаах. Федор Хитрук. Чэрэ улахан кэтиҥ эрэ. Зарубин булаалы буоллаа дьэне. Оччо хайдах талабыт? А так хас вопрос хааллайт кыһыл көмүс кыла биир да? Икки хаалла. Бу Хас Маны эһэп кэппитэ икки хаалар өссө. Да. Кытаатыҥ онон. Чэпчэрэ. Хитрук диэбит. Хитрук диэбит Зарубин диэбит. Чэ морскойдаһын, манны биэҕин морскойдаспыттар да бааллар. Чэр оны камеран ким онтон маны маны кааҕып. Или туох маны камень ножницы бумага. Камень ножницы бумага. Итият тутун болай? Тоҕо эн эн хайыгын мадахта? А маныкта. Маннык. Да. Маннык. Наоборот, сабахтахынан лара мадахта да. Да? Хабар бодахта бочканы. Ду хайдахта. Туох чеге кэллигити? Туох чеге кэллигити чана? Аха, сөпе. Чэ. Зарубим болан. А? Зарубим болан. Дибит та чона Вика. Чere? Түттен өрүн көмүс партия. Онон? Онон ты Зарубин да болла. Ким дии? Зарубин да болла, то Люба кайда бытта мен. Все, хорошо. Сейчас Зарубин да бытта. Зарубин, Владимир Зарубин диэн. Сәптере баһалса көрүөхайын эрэ сөп тысыһа ду. Себесе кимнээҕи биллэр саҥа дьыллаах открыткалары ким уруһуйдаабытай? Владимир Зарубин дииллэр. Сәптере Сөпкө баран Сөпкө баран иһэ тулус үчүгэй. Аха, сөп бу эһинигите Владимир Зарубин бу олорор. Атта ти холобур Федор Хитрук диэн туох барыттан винниктар уруһуйдарын да буоллун. Эдуард Назаров диэн «Жил-был пес» диэн остуоруйаны мультик көрбүккүт буолуо. Жил-был пес, да. Назаров. Чебурашканы Юрий Норштейн Ежик в тумане деген уруһуйдаабыччаннар олороллор иче барата хепта. Антах хитрук кини ханнык деді? Киниэхэ төмүн билэрбинэн кини хуох ну погодига да бар. Кини хас элбэх үлэлэрдээх. А оны өссө Винни-Пухка эмиэ кини бар. Хепта. Вот. Онон барыта оҕо хааспыт художниктара диэбит курдук. Сөп. Билигин биһиги баһаалыста Аха. Чэрэ. Аха, төрдүс ыйдык дии. Аха, чэрэ. Ким пааматынньыгар? Остановивший солнце, сдвинувший землю диэн суруллубут икким пааматынньыгар. Исаак Ньютон, Галилео Галилей, Джордано Бруно, Николай Коперник. Ким пааматынньыгар остановивший солнце, сдвинувший землю диэн суруллубутуй? Исаак Ньютон, Джордано Бруно, Галилео Галилей, Коперник. Учуонайдар Закон Ньютона физика дии. Галилео Галилей буоллаҕына бile ааспыкка туохха телеактивно кыттарбытыгар баар этэ по вопрос Галилео Галилей кен Кенни туһунан да? Ага, бile и все-таки и все-таки она вертится диэн бile астронавт Астрология. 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 Джордано Бруно диэн Коперник. Ким этэй? Джордано Бруно. Николай Коперник. Аамырты биллэр ааттар онунан позор билбэппин Сдвинувший землю. Бу балар явно баттара боло ди. Кимнээҕий? Исаак Ньютонuna Галилео Галилей бу баттара боло. Ду? Это физика, остановивший солнце, сдвинувшее землю диэн. Физика сыһынах буолуо басыба курдук дьэ. А Галилео Галилей, он может тунаа бастыан хапта. Джордано Бруно диэн Чэрэ? художник буолаҕа да? Коперник. Николай Коперник. Чэпчэрэ? Уступ вопрос эбит. Ханныки тохтоотубутуй? Ким пааматыннигер остановивший солнце, сдвинувший землю диэн суруллубутуй? Чэрэ кыргыттар этиҥ эрэ. Мен балык чэрэ кэм толкуйдаатыгыт. баһылах. Це Галилео, Галилео Галилей диэхэ. Галилео Галилей. Туох син толкуйдаатыгыт ыйыны? Билер билер Ото хандаран били. Умнан кесибе Джордано Бруно туох ким туох Чэ, Позор. чэ, онтон аха, онон эһиги чө бүтэһиктээх Галилео Галилей. Галилео Галилей, чэ ыллыбыт. Оны көрөбүт. Ким пааматынньыгар остановивший солнце, сдвинувший землю диэн суруллубутуй ол өтөр күнү тохтоппут уонна сири эргиппит диэн да. Аха, чэрэ көрүөххэйиҥ. Галилео Галилей диэтилэр. Сөп сыыһа дуо? Дьэрэ. Николай Коперник кыһырылдан турар хепте. Онуттан Аа, дьиэ олох кыранан хаалдык чыкыгыттар. Олох икки идиннан эһиги кыһыл көмүс металл ылыахтаахтык. Чекелин бэттэх баһаалыста. Эҕэрдэлиибин мин эһигини олох бэйэҕит чэ кыргыттар быһа өтө көрбүккүт быһылаах үрүҥ көмүс мэтээли ылабыт диэҥҥит. Онтугайгыт ровно баҕаҕыт хоту Аха, наһаа Любовь Васильеваҕа үрүҥ көмүс мэтээл, Өркөн өйден аттаах уонна Виктория Марковаҕа баҕалста эмин наһаа үчүгэй үрүҥ көмүс мэтээл уонна эһиэхэ анаа минээн мин көрдөһөн туран диэбит кылы Саяттан илии баттааһыннаах Сайа кинигэтин бу ылбытым хэтта сабыс саҥа кинигэ тэбэр сүрэх диэн кыргыттар маны олуһун өһөбүлүөхтэрэ диэн Хэрэйбитин бу айар национальнай кинигэ кыһатыгар таххыбыта. Эптэ. Онон дьэ бу кинигэни иһигэр олох сайа илии баттааһыннаах ылбытым анаа минээн. Эптэ. Онон Наталья Владимировна күндү көрөөччүлэрбит, күндү ааҕааччылар, поэзия сүгүрүйээччилэри оттон маннык кинигэ таххыбытын Төгүл сүрэх диэн бу саха народнай суруйааччыта Наталья Михайлова Сайа хоһооннорун ылан ааҕаргар диэн. Чэ кыргыттар, кэлэн иһэр саргыла хаҥа юнна. Аҥа дьылынан кэлэн иһэр аҥа дьылынан. Атаарабын мин эһигини. Эһигини үҥкүүлэ бырайыак финалистара кытыннылар. Ол курдук Любовь Васильева уонна Виктория Маркова. Сөп биһи иккис кыттааччылар бүтүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Баһалыста бэттэх киириҥ эрэ. Ол курдук, дьэрэ биһиэхэ кытта кэллилэр Марфа уонна Иван Дичковскайдар. Аха, эһигини кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан. Түкэһинэн. Сөп дьэрэ. Эһиги кыратык билиһиннэриҥ эрэ миэхэ манна анкетаҕа оһоруллубут. Бу ийэтэ уонна оҕото кэлиэ диэн. Оннук. Да? Наһаа үчүгэй. Дьэ билиһиннэрин эрэ баһаста. Марфа аҕаҥ аата ким диэн Кичеевна диэн булаҕыный? Марфа Васильевна диэммин. Марфа Васильевна. Сөп. Ото кыратык кэпсээтэхпинэ, соһуччу соҕус этэ миэхэ бу понедельникка эрийбиттэрэ. НВК-лар редактор буллаайы. Онтон бу уолум миигиттэн миэхэ эппэккэ эрэ заявка биэтэ биэрбит. Онуттан хаҥа дьыл буолар, оҕом баҕа санаатын толором сөбүлэстэҕим дии. Ону буоллаҕына кини былырыыҥҥыттан миигин хаайар. Ийэтин наһаа эрудит дии саныыр. Оннук ол иһин отто кэллибит. Биэтэ олох бу НБК канал улахан үгүрүйээччитэ, барытын көрөр. Иван молодец. Сериаллар игин барытын көрөр, ол иһин наһаа баҕарар маннык кыттыан игин. Ону миигин хаайан. Биир баҕа санаата туоллан эрэр дии. Наһаа үчүгэй. Сөп Иван, бэйэн туо дьарыктаах киһини үлэлиигин үөрэнэҕин? Үлэлиибин. Аха. Рабочий үлэнэн. Аха. Рабочий грузчик диэн курдук. Сөп дьэ. Быйыл оттон үүнэр 2023 сыл үлэһит сыла диэн буолар дии, үлэ сыла диэн. Онон дьэ биһиги үлэ дьонун үрдээн ытыктыыбыт, убастыыбыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан хомойуох иһин, хомойуох иһин, күндү доҕоттор, бириэмэбит бүтэн хааллана турар. Эттэ. Чэ, ол гынан баран биири ыйытан кэбиһим. Дьэ, бу хаҥа дьыллааҕы ыйытыыны биэрэн кэбиһим. Моруоска остуоруйаҕа Настенька атаах балтынаата ким диэний? Машенька, Марфушенька, Дуняшенька, Грушенька. Мин тезкам. Ага. Кими? Билэҕин? Марфушенька да. Марфушенька. Ага, Марфа Васильевна антиоска эбит кырдьыктарна. Онон Морозко историяҕа Настенька атаах балтынаата ким диэний? Марфушенька диилэр. Көрүөххэ сөп сыыһа дуо? Дьэ, үчүгэй. Олус үчүгэйдик саҕалаатыгыт. Онон оонньуугутун даҕаны үчүгэйдик түмүктүөххэ. Өссө биир ыйытыыны биэрэн кэбиһиэххэ. Гороскопка хас бэлиэ баарый? Гороскопка хас бэлиэ баарый? 6, 9, 12, 14. Биллэн турар. Этмэдин. 12 да. 12. 12. Сәп дьонун гороскопка 12 диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Баҕар 14 буолуо. Дьэ, эҕэрдэ, молодецтарга. Эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онон кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл көрсөбүт. Эптэ 2023 сылга көрсөбүт манна. Аан бастакынан эһи киирэҕит. Эптэ. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ өркөн өйгө күн күбэ ийэ оҕотунаан Марфа Васильевна уонна Иван Дьячковскайдар кыттан эрэллэр. Олус үдүк хаҕалаатылар. Онон дьэ кэлэр сылга кинилэр эмиэ салгыы оонньуохтара. Болҕомтоот иһин барҕа махтал буолуохтун уонна күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна 2023 сылга баҕа санааларгыт барыта туоллуннар. Дьолу-хоргуну баҕарабын. Көрсүөххэ диэри!